Kuäär petroleum, kuäär Minister of Petroleum kä South Sudan ni Puɔt Kaŋ lat ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thil kuakni tin thiec kɛ dhet kiɛ petroleum kiɛ kuak ti cuali refineries ti la thiec kɛ jath kiɛ tin thiec kɛ mi cuali crude oil thil yɛn ɛ jɛn yɛr economy rɛy wec kä South Sudan. Ɛn refineries kiɛ machine tin kɔn tin thiec kɛ ŋɔani kɛ jɛ thil yɛn a riɛŋ mi refineries min lotdɛ ɛ naŋ jɛth mi cuali crude oil ba kulɛ naŋ kä petroleum min ba kulɛ wä la̱a̱t ala jath thurbiɛli, jath rɛy nhiali, kɛnɛ jath that wänä kä jath lat kɛ caari kɛnɛ karabini cu mɛn tin kɔn ti lat kɛ kä chemical. Ɛn thilɛ ɛn refineries kiɛ kuak tɔ̱tɔ̱ ti dee ŋuani kulɛ lat kɛ kä mɔ ti dee jath kulɛ thiec kä mɔ thil yɛn ɛ jɛn yɛr economy rɛy wec kä South Sudan. Lat ɛ jɛ ɣöö to mi wa kɛ jɛ kɛn ti diaal in cuɔ̱c kɛna bikɛ thil bi economy kiɛ dak kuakni nɛmɛ bɛ thil wathdan mi wa refineries machine mi wa kɛ jɛ kɛ ɣöö ba jath ba kulɛ thiec kä ba cu kuak ɛ gua̱thdan in go̱o̱rä jɛ kɛ jɛ. Ca lat ɛ Minister of Petroleum kä South Sudan ni Puɔt Kaŋ.